Ging-Sou wuov dauh Yesu, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, Matv^tai Sou 16 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc. Jesus of the Bible oc, mbuo mangc taux Jesus of the Bible, Ging-Sou wuov dauh Yesu. Matv^tai, Maako Sou 8 zaang 27 yiemc. Mv baac zeiz nyei, mv baac liuz Maako Sou fih hnangv nyei, yietc zungv gorngv fih hnangv. Maako Sou 8 zaang 27 mingh taux 29, Matv^tai Sou 16 zaang 13 yiemc taux 16 yiemc. Mv gunv mbuo koi haaix dauh daaih gorngv fih hnangv nyei, mv baac yie doqc yiem Matv^tai Sou. Matv^tai Sou 16 zaang, mbuo buatc 13 yiemc taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yesu aengx mingh Si^saa^li Fi^lipv^poi Zingh nyei deic jaaix. Yiem wuov Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo, Mienh gorngv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, se dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Simon Bide dau, Meih dongh Giduc fai Me^si^yaa, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv hnangv nor, Ging-Sou wuov dauh Yesu oc, Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc dau oc, Yesu dongh haaix dauh? Yesu naaic gaax mienh oc, mienh gorngv yie se dongh haaix dauh? Ih jaax hnoi fih hnangv nyei oc, mienh gorngv Yesu ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo mangc gaax, yiem Ging-Sou wuov dauh Yesu se hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo zuqc sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu. So yie mbuo zuqc sienx Ziouv, yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei eix, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei eix se yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun dorh yie gorngv nyei waac liuz dorh haiz nyei yiem ninh mbuo m'normh bieqc taux ninh mbuo hnyouv daaih liuz bun ninh mbuo haih zaah, bun dorh mingh corngh mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor, hnangv Berean nyei jiu-baang nor, bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, yaac nzuonx mingh zaah doz. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo buatc zien nyei, ninh mbuo gengh ei jienv zoux yiem ninh mbuo maengc. Zaangc Diex, yie mbuo weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv liuz, yie mbuo hnamv Ziouv liuz, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei za'eix ziangh, ei jienv Ziouv za'eix zoux yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, weic zuqc yiem naaiv mv camx, mv daan gorngv yiem naaiv, yiem norm-norm dorngx, Yesu norm mbuox naaic maaih mienh haiz taux, maaih mienh hiuv taux nyei. Mv baac dongh Yesu yiem Ging-Sou dauh se ganh nyungc nyei. Ninh gorngv ninh se dongh haaix dauh? Bide gorngv ninh se Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv en bun yie mbuo zieqv duqv ninh se Giduc, zoux Ziouv gunv yie mbuo maengc nyei Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih jaax hnoi nor, mv gunv mbuo mingh taux ndau baac maaih ziex nyungc mienh gorngv taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mbuo buangh zuqc mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei oc. Liuz maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv nor gorngv, Ov, sienx Yesu naaic daaih longx aqv, gorngv meih mbuo sienx naaic daaih longx mi'aqv oc. Maaih deix gorngv ninh mbuo mingh norm-norm jiu-baang oc. Mv baac mv zeiz yiem Ging-Sou wuov dauh Yesu. Ninh mbuo sienx naaic mv zeiz yiem Ging-Sou dauh Yesu oc. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux. Yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx naaic mv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux cuotv liuz Yesu norm mbuox. Naaiv mbuo buatc mengh nyei oc, Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Se gorngv kungx Yesu nyei mbuox haih njoux mienh, hnangv nor mbuo sienx Yesu naaic mbuo zuqc sienx duqv horpc wuov dauh Yesu. Sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mv dauh Yesu naaic haaix dauh oc? Dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic mbuo mv zuqc naaic taux oc. Ging-Sou ganh gorngv jienv ninh se dongh haaix dauh. Yesu gorngv oc, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh se hnangv 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang daaih aqv. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo oc, ninh naaic nyei waac 2000 hnyangx jiex daaih, ninh yaac naaic ninh waac bun taux mbuo ih zanc dongh norm ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv daan gorngv mienh gorngv oc, baamh mienh gorngv yie se dongh haaix dauh, mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh naaic mv jienv. Jienv jiex naaic, meih gorngv Yesu se dongh haaix dauh, Yesu zoux haaix nyungc bun meih? Yesu zoux Ziouv, zoux Giduc fai? Mv zeiz mienh gorngv nyei jienv oc, mv baac meih mbuo gorngv nyei haaix nor jienv. Ninh mbuo gorngv, mienh gorngv meih dongh naaiv dongh naaiv lorqc, mv baac Yesu gorngv, mv zeiz mienh gorngv, meih mbuo gorngv hnangv haaix nor. Yesu naaic gaax meih mbuo ih hnoi fih hnangv nyei, Yesu se dongh haaix dauh? Yesu dongh haaix dauh? Ninh gorngv ninh ganh se dongh haaix dauh oc? Liuz mbuo buatc oc, Bide gorngv ninh se Giduc. Yie oix naaic gaax mbuo, ninh zoux mbuo nyei Giduc yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo baaux nyei nzung yietc zungv gorngv taux gorngv Yesu se zoux Giduc. Ging-Sou ninh gorngv Yesu se doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh nangh daaih. Mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux liuz, mbuo hnangv nor sienx ninh, mbuo sienx nyei fai oc? Mbuo sienx dauh Yesu dongh mbuo oix zuqc maaih caux ninh jiu tong nyei fai oc? Yiem Yo^han, 1 Yo^han Sou 5 zaang 1 yiemc gorngv, haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih eix leiz gorngv haaix dauh mv sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh mv zeiz ninh nyei naamh nyouz. Weic naaiv oc, meih mbuo sienx Yesu Giduc nyei fai? Naaiv naaic jienv gorn naaic taux mbuo oc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu hnangv, mv baac mbuo sienx Yesu zoux Giduc nyei fai? Ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei fai? Dongh ninh ganh gorngv oc, ninh se dongh haaix dauh wuov dauh Yesu oc. Mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh mv jienv. Meih mbuo gorngv Yesu se dongh haaix dauh jienv. Weic naaiv mbuo gengh zuqc longc ziangh hoc camv nyei hoqc taux Ging-Sou wuov dauh Yesu oc. Da'yietv mbuo mangc taux mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo, mienh gorngv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, se dongh haaix dauh oc? Ninh mbuo dau, maaih deix gorngv tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han, maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Yiem Matv^tai Sou 16 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc nor, ih jaax hnoi zaangc zienh nyei mienh, mbuo muangx longx naaiv, ih jaax hnoi ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo zaangc zorpc, zaangc zorpc camv gorx, zaangc zienh nyei mienh, zaangc jaav nyei mienh, ninh mbuo zaangc ziex nyungc nyei, ninh mbuo yaac zaangc taux Yesu fih hnangv nyei. Mv baac ninh mbuo mv sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu. Naaiv mbuo buatc taux lungh ndiev mienh camv hiuv taux, haiz taux Yesu wuov norm mbuox nyei. Maaih ziex nyungc zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo dorh daaih zorpc jienv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Nyungc-nyungc zaangc zienh nyei domh zaangc nyei naaiv lungh ndiev naaiv oc, ninh mbuo zaangc Yesu nyei. Naaiv mbuo mangc taux lungh ndiev naaic maaih buo nyungc domh zaangc cuotv liuz zaangc Yesu nyei mienh, cuotv liuz zaangc zien Ging-Sou daaih Yesu oc. Lungh ndiev naaic ninh mbuo maaih buo nyungc domh zaangc. Mv nyungc domh zaangc, buo nyungc zaangc naaiv oc, ninh mbuo liemh ninh mbuo zaangc zienh oc, mv baac ninh mbuo dorh Yesu daaih caux jienv zaangc. Maaih nyungc janx naaiv heuc Muslim janx oc. Mv nyungc janx naaiv mbuo mienh nyei waac heuc janx m'nqorngv beu fai gorngv janx m'nqorngv buang oc. Mbuo buatc sieqv dorn buang jienv hmien zengc m'zing, m'jangc dorn zuqc beu jienv hmien oc, beu jienv m'nqorngv. Mv nyungc janx m'nqorngv beu fai janx m'nqorngv buang naaiv oc, ninh mbuo naaic ninh mbuo sienx Yesu nyei benx dauh douc waac mienh hnangv. Mv zeiz Giduc, mv baac benx dauh douc waac mienh. Liuz aengx maaih guanh janx oc, mbuo mienh nyei waac, janx, Meiv Guoqv waac heuc Hindu oc, Hinduism. Mv nyungc naaiv janx nyei waac gorngv janx m'nqorngv diemv oc, mbuo mienh waac janx m'nqorngv diemv, weic zuqc ninh mbuo sienx nyungc janx naaic ninh mbuo norm diemv yiem ninh mbuo m'biorngh. Liuz mv nyungc janx naaiv ninh mbuo sienx Yesu yietc dauh benx ninh mbuo zienh, maaih 300 ziux zienh, mv baac Yesu naaic benx yietc dauh ninh mbuo zienh. Ninh mbuo hnangv naaiv zaangc. Mv deix da'nyeic nyungc hlo, da'faam nyungc dongh wuov domh zaangc nyei lungh ndiev naaic heuc Buddhism oc. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv janx m'nqorngv njang nyei janx, dongh tengx m'nqorngv njang janx. Mv nyungc janx ninh mbuo yaac zaangc nyei benx Yesu yietc dauh kuv mienh. Mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv taux Yesu nyei, mv baac mv zeiz Yesu naaiv Ging-Sou dauh Yesu. Maaih deix ndaam mengh sienx Yesu ih jaax hnoi oc heuc jiu-baang. Mbuo buatc zorqv mbuo mangc taux siec norm jiu-baang oc, hnoi meih duqv maaih qangx gorngv deix kuv fienx mbuox ninh doic, maaih nduqc dauh ninh doic daaih hnangv oc, ninh mv sienx Tin-Hungh. O, yie mbuo haaix norm jiu-baang gorngv mingh seix mangc lorqc. Liuz ninh gorngv taux yiem wuov Laauc Yaangh Sou maaih siec norm jiu-baang. Mv deix siec norm jiu-baang naaic bun mbuo mangc taux ih jaax hnoi maaih siec setv mienh sienx nyei mienh, siec nzangc jiu-baang yiem ih jaax hnoi. Liuz maaih i norm jiu-baang dorh Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang hnangv. Wuov deix biaa norm jiu-baang naaic Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang. Maaih deix jiu-baang naaic corc mv zeiz Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh corc yiem ga'nyiec gaengh, corc mv zeiz yiem gu'nyuoz nyei dorngx. Naaiv mbuo buatc oc, naaiv mbuo buatc taux mv daan gorngv ih jaax hnoi hnangv oc, mbuo buatc taux maaih deix naaic hnangv nor zoux zien nyei Ging-Sou oc. Naaiv mbuo buatc taux maaih deix naaic Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mv baac ninh gorngv ninh benx sienx Yesu mienh fai gorngv benx jiu-baang nyei, mv baac mv zeiz dongh Ging-Sou nyungc jiu-baang. Yesu gorngv, Yie oix liepc nyei jiu-baang. Ninh nyei jiu-baang naaic hnangv nor mbuo buatc taux. Mv baac maaih sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu, sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic ganh nyungc nyei. Sienx biux mengh yiem ninh mbuo ei nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic, mbuo sienx ninh nor biux mengh yiem mbuo ei nyei, biux mengh yiem mbuo ziangh nyei, biux mengh yiem mbuo zoux nyei. Se daaih jang mbuo doqc gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei, maaih leiz gorngv benx goiv yienc nyei maengc. Dongh sienx ei Ging-Sou wuov dauh naaic hnangv nor, sienx biux mengh yiem ei nyei, sienx oix zuqc maaih mbiuv yiem ziangh nyei maengc. Hiuv taux Yesu oc. Hiuv taux Yesu, sienx taux Yesu naaic gengh mv gaux gorngv fungc aqv. Mbuo maaih Ging-Sou nyei oc, mbuo daaih dox buonv Ging-Sou bouh oc, yaac mv gaux yaac aav. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo mv sienx Yesu wuov dauh Ging-Sou oc, hnangv nyungc zeiv oc. Wuov dauh Yesu ninh gorngv, Yie daic liuz, ninh nangh daaih oc, benx da'yietv dauh dauh. Liuz nqa'haav mbuo daic liuz, mbuo aengx nangh daaih. Yie mingh liuc leiz ziangh dorngx. Sorng mbuo sienx Yesu, mbuo mv sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu nor, mbuo mv sienx gorngv mbuo nyei sin daic liuz haih nangh. Mbuo mv sienx hnangv nor, mbuo sienx jaav leiz nyei mienh. Naaic hnangv nor, Sorng mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv sienx gorngv Yesu daic nangh daaih naaic, Ging-Sou camv gorx yiem Ko^lin^to Sou naaic ziex zaang naaic, mbuo zungv mv haih mi'aqv, weic zuqc Yesu gorngv, ninh gorngv jienv mengh Ging-Sou ninh gorngv, hnangv meih zuangx nyim njiec nor, zuangx nyim njiec daaih, guqc nyaah cuotv daaih, meih sin daic liuz nqa'haav meih nangh daaih. Hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv ziex yiemc Ging-Sou ninh gorngv, gorngv taux gorngv mbuo dingc hnoi Yesu daaih oc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih liuz, mbuo nyei sin daic mingh wuov deix nangh ndaangc liuz buangh Tin-Hungh, gapv Tin-Hungh liuz, ziangh jienv mienh oc, buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Mbuo zorqv nzengc Ging-Sou guangc, mbuo mv sienx dongh Yesu wuov dauh Ging-Sou. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih mienh camv gorngv, gorngv ninh mbuo benx jiu-baang, gorngv ninh mbuo sienx Yesu, mv baac ninh mv zeiz sienx Yesu, dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu, dongh ninh mbuo njaaux yietc mouv setv nyungc. Mbuo sienx Yesu wuov dauh naaic, mbuo mv zuqc cai taux mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux, weic zuqc Yesu oix mbuo hnangv naaiv ziangh, oix zuqc hnangv naaiv zoux naaic, ninh fiev jienv mbuox mbuo yiem Ging-Sou. Ging-Sou naaic mbuo dorh daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh oc, ninh njaaux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv naaiv ziangh, hnangv naaiv zoux. Mbuo oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc oc, mbuo lorz nyei haaix nyungc naaic, maaih gaux nzengc yiem Yesu, yiem naaiv Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Maaih Ging-Sou mv baac mv ei Ging-Sou naaic mv sienx oc. Ging-Sou gorngv jienv ndongc naaiv mengh mv baac doix-dekc Ging-Sou naaic, meih mv zeiz sienx Yesu wuov dauh Ging-Sou. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo zuqc hoqc taux Ging-Sou wuov dauh Yesu oc. Hnangv Yesu nyei ziangh hoc mbuo buatc maaih mienh gorngv oc, Yesu se dongh mv nyungc mienh. Mbuo buatc maaih deix mienh gorngv ninh zoux E^li^yaa oc, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei mienh. Maaih deix gorngv, ov, naaic ninh zoux douc waac mienh. Ih zanc mbuo buatc zoux jaav nyei mienh mv baac ninh mbuo oix gorngv lorqc, ninh douc waac mienh lorqc. Mbuo buatc taux hnangv loz-hnoi mbuo buatc taux mbuo mv dauh mienh naaiv tengx mienh douc waac nyei mienh, nyei mienh, kuv nyei mienh. Mbuo buatc jiex gorngv I^saauv mbungx mbuo buo nyungc domh sienx nyei naaiv lungh ndiev, dongh ninh mbuo sienx zienh nyei mienh, ninh mbuo yaac sienx Yesu. Mv baac ninh mv zeiz sienx Yesu Giduc, dongh Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo naaic oc, naaic mienh oc, mbuo sienx Yesu nyei fai? Ninh gorngv ninh mbuo sienx nyei oc. Hnangv naaiv yie zuqc naaic gaax mbuo mingh haaix norm dorngx buoqc zaangc. Oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh haaix norm dorngx buoqc zaangc nor, bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo gengh sienx fai mv sienx mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv ninh mbuo mingh norm dorngx buoqc zaangc, meih mv haih gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh dorngx dorngx buoqc zaangc nyei. Naaiv hnangv nor. Maaih camv gorngv mbuo buatc yiem mbuo deic-bung nor maaih ziex nyungc ninh mbuo sienx zorpc nzengc, ninh mbuo sienx Yesu, sienx Yesu maa, sienx ninh mbuo zaangc daaih zaax nyei ga'naaiv, ninh mbuo buoz diu doz daaih nyei ga'naaiv oc, ndui buangv nzengc ninh mbuo sienx. Mv baac mienh gorngv naaic ninh mbuo sienx Yesu nyei lorqc. Sienx Yesu mienh mbuo mv haih mingh zaangc dongh zorpc nyei dorngx, weic zuqc meih dorngc da'yietv jiex diuh lingc oc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Nor meih mv haih mingh dorngc dorngx nyei. Meih zien sienx Tin-Hungh mienh nor meih mv haih mingh buoqc zaangc dorngx. Weic naaiv meih zuqc cuotv daaih oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo heuc yiem hmuangx cuotv daaih mingh buoqc dorngc. Naaiv mv gunv gorngv meih mbuo mingh haaix norm dorngx baac, mbuo biaux mingh haaix norm dorngx, mbuo yiem haaix norm dorngx baac, mbuo zuqc mingh dongh ninh mbuo zaangc Ziouv nyei jiu-baang oc. Naaiv jienv nyei ei Ging-Sou sienx dauh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh nor hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx nyei lorqc, yie mbuo sienx lorqc. Yie naaic gaax mbuo mingh haaix norm dorngx jiu-baang mbuo hiuv duqv mi'aqv oc. Ninh mbuo gengh sienx ei Ging-Sou wuov dauh Yesu fai ninh mbuo ei la'fingx wuov dauh Yesu. Naaiv hnangv nor nyei. Lungh ndiev mienh camv gorx ninh mv cai oc, gorngv za'gengh maaih Yesu. Mv maaih haaix dauh cai gorngv za'gengh maaih Yesu. Liuz ninh yangh naaiv baamh gen 2000 hnyangx jiex daaih naaic, ninh yangh, ninh doz benx dauh baamh mienh, mienh mv cai taux naaic. Mv baac lungh ndiev camv nyei oc, mienh funx ninh benx kuv mienh, funx ninh benx douc waac mienh. Mv baac Yesu gorngv oc, ninh se dongh haaix dauh? Ninh mv zeiz gorngv ninh benx kuv mienh, douc waac mienh oc. Yesu gorngv ninh se benx doh mienh. Hnangv Yesu naaic taux ninh sai-gorx mbuo lorqc, meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Naaiv da'nyeic nyungc oc. Ih hnoi mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc naaic gaax, Yesu se dongh haaix dauh bun meih mbuo? Yesu se dongh haaix dauh? Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo hnangv ninh naaic nor, meih mbuo ni? Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Yesu se dongh haaix dauh bun mbuo? Bide dau oc, mbuo buatc lorqc, Bide dau gorngv, Bide haaix nor dau ninh gorngv, Yesu se Giduc. Yesu se Giduc. Yiem Matv^tai Sou 16 zaang 16 yiemc ninh gorngv, meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh gorngv meih se Tin-Hungh singx Dorn. Mbuo sienx gorngv Yesu se Tin-Hungh singx Dorn nyei fai? Giduc fai Me^si^yaa naaic maaih eix leiz gorngv ginv daaih wuov dauh, fai gorngv Tin-Hungh paaiv ninh daaih njoux mbuo wuov dauh. Mbuo sienx gorngv Yesu, Tin-Hungh paaiv ninh daaih njoux. A'jang mbuo haiz mi'aqv, mbuo gorngv taux oc, maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih ziex laaic lauh, ninh mbuo corc mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac weic zuqc ninh mv sienx Yesu wuov dauh Ging-Sou. Ninh mbuo sienx leiz-fingx oc. Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh cuotv seix yiem wuov saeng-kuv nyei dorngx. Mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc ga'naaiv oc, mv baac hiuv duqv saeng-kuv yiem, weic zuqc kaeqv biauv butv-zoih mienh yiem buangv nzengc, ninh mbuo taux daaih ninh mbuo mienh jiex mienh mv maaih dorngx yiem, oix zuqc yungz gu'nguaaz yiem wuov saeng-kuv nyei dorngx. Mv maaih haaix dauh zipv, kaeqv mienh nyei biauv ninh mbuo zungv zipv ninh. Mv baac maaih deix mienh zanc ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo laaic duqv Yesu naaic yietc hnyangx mbuo oix zuqc zipv nzunc ninh, mbuo oix zuqc zipv nzunc ninh, mbuo oix zuqc houc nzunc ninh. Mbuo lorz mv buatc naaiv Ging-Sou oc. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei. Ging-Sou heuc mbuo hnoi-hnoi lorz qangx mingh mbuox mienh taux weic haaix nyungc ninh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, guangc jienv fai gorngv zorqv jienv ninh njang-laangc, guangc jienv tin-dorngh njiec daaih doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv ninh mv zeiz baamh mienh, ninh mv haih daic weic mbuo. Se gorngv ninh mv zeiz buangv nzengc doz, ninh mv haih njoux mbuo weic mbuo nyei zuiz. Ninh mv haih njoux mbuo oc, mv haih maaiz mbuo, mv haih fioux mbuo, mv haih nzaaux mbuo. Weic naaiv ninh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yiem loz-ngaengc waac naaiv douc waac mienh gorngv Giduc oix cuotv seix benx dauh baamh mienh. Yiem Siang-Ngaengc Waac cuotv daaih doix nzengc. Yiem Matv^tai Sou da'1 zaang 16 yiemc gorngv Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. Yesu se Giduc. Fin-mienh gorngv oc, mbuo buatc mangc yungh nyei mienh oc, fin-mienh gorngv mbuox mbuo, ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Mbuo jangx jienv joux waac Giduc. Mbuo mienh nyei waac Giduc nor, yie zuqc zuov zien yiem gorn yie mv hiuv duqv lorqc. Mv baac mbuo mienh waac faan daaih gorngv taux naaiv naaic, Janx nyei waac maaih eix leiz gorngv ginv daaih wuov dauh, fai gorngv Tin-Hungh paaiv daaih njoux mbuo wuov dauh. Naaic hnangv nor oc. Fin-mienh gorngv mbuox mangc yungh mienh zungv hnangv nor gorngv. Mv daan gorngv mbuo buatc lorqc, douc waac mienh hnangv nor gorngv, fin-mienh hnangv nor gorngv, mienv zungv zieqv duqv. Mbuo mienv zieqv duqv Yesu se Giduc. Yiem Lugaa Sou da'4 zaang 41 yiemc oc, mienv yiem mienh camv nyei sin cuotv ninh oc, nungh nungh nauc nauc nyei heuc jienv, Meih se Tin-Hungh nyei Dorn. Mienv hnangv nor gorngv oc. Mbuo jangx duqv hnangv, maaih nzunc nor wuov deix mienh wuov deix siec muoz-dorn gorngv ninh mbuo mingh zunc mienv wuov oc. Mienv hnangv nor gorngv, Yesu yie hiuv nyei, Baulo yie hiuv nyei, mbuo haaix dauh? Betv ninh mbuo oc, liuz ninh mbuo hoic ninh mbuo oc, mbuo buatc tiux biaux nzengc cuotv daaih, liemh lui-houx baeng ndutv nzengc nor, ninh mbuo gorngv oc, mienv zungv zieqv duqv oc. Mv baac mbuo buatc Yesu hatc mienv oc, mv bun mienv gorngv haaix nyungc oc, weic zuqc ninh mv qiemx zuqc mienv zoux zorng-zengx. Ninh hiuv duqv ninh se dongh haaix dauh nyei. Mbuo ni oc, mbuo hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh nyei fai? Mbuo jangx duqv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc mienh zieqv duqv Yesu se Giduc. Maa^taa mbuo jangx duqv hnangv, gorngv taux daic liuz nangh daaih mienh oc, sin daic liuz aengx nangh daaih nyei mienh oc, mv yiemc Ging-Sou yaac njaaux taux naaic. Maa^taa Sou oc, yiem Yo^han, Yo^han 11 zaang 27 yiemc, Maa^taa ninh hnangv nor gorngv taux Yesu Giduc. Maa^taa dau mbuo jangx duqv oc, ninh nyei nauz oc daic aqv, heuc Yesu daaih. Yesu, yie hiuv duqv Yesu ninh daaih oc, liuz ninh daaih mv hingh ninh daic mi'aqv. Mv baac Yesu hiuv duqv gorngv oix zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, liuz ninh taux daaih ninh buangh zuqc Yesu, ninh gorngv, Se gorngv meih yiem jienv naaiv nor ninh mv daic lorqc. Yesu gorngv ninh daic liuz haih nangh nyei. Ninh gorngv, Yie sienx nyei lorqc, yie sienx gorngv dingh hnoi nor meih daaih da'nyeic nzunc nor ninh nangh aqv, ninh sin nangh aqv. Mv baac Yesu gorngv eix leiz naaic, aav dangh ninh oix heuc wuov dauh cuotv daaih oc, mv baac ninh dorc mv bieqc hnyouv. Liuz Maa^taa dau ninh gorngv, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Liuz wuov nzunc hnoi nor, Yesu naaic gaax ninh, Meih gengh sienx nyei fai oc? Meih sienx mienh daic liuz haih nangh nyei fai oc? Ninh gorngv ninh sienx nyei oc. Ninh gorngv, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Yie sienx meih za'gengh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Mbuo buatc taux, zorqv meih doqc Yo^han Sou 11 zaang mbuo buatc taux oc, mengh nyei, sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo, mouz laanh zunh kuv fienx nyei mienh naaic, ninh mbuo zunh gorngv Yesu se Giduc. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux Yesu se Giduc oc. Yesu ganh gorngv ninh se Giduc. Giduc oc, Yesu gorngv ninh se yiem tin-dorngh daaih. Ninh se doz mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Janx nyei waac naaic, fully God, fully man oc. Mbuo buatc taux naaiv naaic yiem Yo^han Sou da'1 zaang da'1 yiemc, Lomaa Sou da'5 zaang, Lomaa Sou da'9 zaang da'5 yiemc, Tidatc Sou da'2 zaang 13 yiemc, Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'9 yiemc, Yo^han Sou da'10 zaang 30 yiemc, Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc. Yietc zungv Ging-Sou, yiemc yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv Yesu naaic buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh oc. Se gorngv Yesu mv zeiz doz mienh oc, ninh mv zeiz dunh yunh nyei mienh nor, ninh mv haih oc, ninh mv haih njoux mbuo. Kungx dunh yunh nyei mienh haih njoux zuiz-mienh. Ninh zuqc benx doz mienh. Se gorngv Yesu mv benx baamh mienh oc, ninh mv maaih baamh mienh sin, ninh mv haih daic. Oc, ninh mv haih daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Ging-Sou mv dauh Yesu nyei fai oc? Dongh hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor oc, hnangv nor. Iu-Mienh naaic mbuo sienx, Iu-Mienh mbuo sienx Yesu nyei oc, mv baac zinh ndaangc mbuo sienx naaic ninh hnangv nor gorngv, meih gan jienv gorngv ninh deix waac oc, gan jienv gorngv ninh deix waac nor meih benx Yesu mienh mi'aqv. Deix baav caux buov meih nyei mienv guangc mingh. Hnangv nor liuz daaih sienx mi'aqv oc. Naaic mv zeiz sienx Yesu oc. Ei Ging-Sou dauh Yesu naaic mv zeiz hnangv nor. Meih norm ziangh hoc naaic bun meih jiez gorn benx Yesu sai-gorx. Sienx Yesu naaic dongh norm ziangh hoc meih nyiemc meih zuiz, meih guangc meih zuiz naaic, yiem naaic mingh wuov douc taux meih nzuonx seix oc, meih ziangh meih nyei maengc benx Yesu nyei sai-gorx. Naaic sienx Yesu dongh dauh Ging-Sou nyei Yesu. Maaih deix sienx liuz corc jaa baamz zuiz, naaic mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Maaih deix sienx liuz oc mv yienc yietc nyungc, naaic mv zeiz sienx dauh Ging-Sou, sienx Yesu dauh Ging-Sou. Maaih deix yienc deix, hungh hec wuov deix, naaic mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Ging-Sou dauh Yesu ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo oix sienx Yesu, mbuo zuqc sienx dongh Ging-Sou dauh Yesu. Kungx Ging-Sou dauh Yesu, cuotv liuz Yesu norm mbuox, mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Weic naaiv oc, mbuo mv oix benx dongh mienh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv. Mbuo mv hiuv duqv Yesu dauh Ging-Sou, mv zeiz gorngv Yesu, Ging-Sou dauh Yesu oc. Mbuo sienx Yesu mv baac mv zeiz hnangv zienh nor. Yie gorngv lungh ndiev mienh maaih buo nyungc domh zaangc nyei zienh. Janx-nqorngv-beu, janx-nqorngv-buang, janx-nqorngv-diemv. Mbuo buatc janx-nqorngv njang buo nyungc naaiv orqc, ninh mbuo yaac zaangc Yesu nyei. Mv baac Yesu naaic benx douc waac mienh, benx kuv mienh, benx longx nyei mienh hnangv. Mv zeiz gorngv Yesu Giduc. Meih nyei maengc gengh goiv yienc nyei fai? Maaih mbiuv gorngv meih gengh sienx Ging-Sou nyei mienh naaic, maaih goiv yienc nyei maengc. Loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih naaic, benx yietc nyungc mbiuv gorngv meih gengh yienc. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'faam nyungc, Ging-Sou mv daaih Yesu yaac bun mbuo mangc cing nyei, liuz bun mbuo dorh daaih benx corngh, dorh daaih zaah mangc gaax mbuo sienx Ging-Sou mv daaih Yesu yiem mbuo nyei maengc fai, fai mbuo sienx mbuo nyei Iu-Mienh leiz-fingx nyei Yesu. Mbuo buatc taux hnangv nor, fai mbuo gorngv mbuo zuotc deic-bung nyei wuov dauh Yesu. Mbuo buatc ih zanc maaih deix mienh nyei naaiv mbuo deic-bung orqc, ninh mbuo corc caux Yesu cuotv seix zipv nor, ninh mbuo dorh fangx daaih an jienv orqc. Mbuo buatc maaih Yesu fangx, maaih ba'gi yungh nyei fangx, mv baac maaih buo dauh wuov domh guai nyei mienh daaih caux jienv orqc. Wuov hnoi corc mbuox ninh mbuo, mbuo mv zeiz sienx Yesu dauh Ging-Sou. Ninh mbuo jatv orqc, yie gorngv hnangv nor, mv sienx Ging-Sou, yie gorngv mbuo hiuv duqv nyei, mv deix buo dauh guai nyei dong bung maengx nyei mienh naaic, 2 hnyangx jiex liuz ninh mbuo se daaih daaih. Ninh mbuo mv haih zueiz jienv wuov maaz zoh ga'hlen, maaz laanh ga'hlen. Yietc caux jienv saeng-kuv caux jienv yietc zungv zueiz jienv orqc. Maaih deix mienh naaic sienx leiz-fingx nyei Yesu orqc, laaic duqv deix mienh hnangv nor. Mv baac Ging-Sou mv daaih Yesu nor, Yesu Giduc se Tin-Hungh singx Dorn orqc. Tin-Hungh joux waac naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh benx Tin-Hungh orqc. Yo^han Sou da'10 zaang 30 gorngv, Yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Yesu gorngv orqc. Yesu Giduc se zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh. Da'yietv Yo^han Sou orqc, mbuo buatc Yo^han Sou da'1 zaang da'3 yiemc, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Mbuo sienx wuov dauh Yesu nor, ninh caux Zaangc Diex, Diex, Dorn caux Singx Lingh benx Tin-Hungh. Ninh doz zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo buatc taux cing nyei orqc, Yesu gorngv ninh se Tin-Hungh, ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh. Mbuo buatc ih zanc maaih ziex nyungc zaangc zienh nyei orqc. Ninh gorngv naaic, ninh mbuo sienx gorngv maaih ziex nyungc yiem mbuo deic-bung naaiv, ninh mbuo sienx jaav jauv, ninh mbuo gorngv Yesu naaic caux ninh mbuo mienv hnangv nor maaih zoux muoz-doic, Yesu hnangv nor zeix daaih ziex nyungc. Ging-Sou gorngv Yesu naaic zeix nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Hnangv nor Yesu yiem haaix nor daaih orqc, ninh zeix nyungc daaih wuov dauh, mv maaih ninh zeix, mv maaih mbuo yiem naaiv. Naaiv mbuo buatc ninh zeix nyungc daaih dauh, ninh zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Yiem I^saa^yaa Sou 53 zaang da'hmz yiemc gorngv, daaux nzuonx ninh laaix mbuo zoux dorngc sic zuqc mun. Fiev diuh nzung orqc, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yiem naaiv Ging-Sou zorqv daaih orqc, laaix mbuo baamz nyei zuiz ninh zuqc mborqv faaux nziaamv, ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn, ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Yiem Matv^taai Sou 20 zaang 28 yiemc, Yesu ganh gorngv orqc, Yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie, yie daaih weic fu-sux mienh, siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Mbuo, naaiv mbuo buatc cing gorngv nyei, mv dauh Ging-Sou daaih Yesu naaiv doz benx dauh baamh mienh. Yesu doz benx dauh baamh mienh weic haaix nyungc orqc? Zoux haaix nyungc ninh zuqc benx dauh baamh mienh orqc? Weic bun mbuo haih duqv hiuv Zaangc Diex. Zinh ndaangc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz lorqc, daauh doix mienh zoux zuiz liuz, zuiz bun mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac mbuo buatc orqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex. Yo^han Sou da'1 zaang 18 yiemc gorngv, Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Yesu doz benx dauh baamh mienh, yiem naaiv baamh gen ninh njaaux taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Mv daan hnangv orqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'5 yiemc gorngv, Weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh nyei mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Ndongc naaiv cing aqv orqc. Naaiv naaic mbuo mv mangc fangx hnangv nor, gorngv taux mv yiemc Ging-Sou nor mbuo mangc taux fangx orqc. Mbuo zuiz-mienh souv jienv mv maengx nor, naaiv yietc norm mbong nyei naaiv gu'nguaaic orqc. Naaiv Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh leih mbuo orqc, liemh maaih norm domh zuonx nyei naaiv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih norm zuonx naaiv oix jiex mv haih jiex. Mv baac Yesu ninh zoux jauv, ninh zoux jouh hnangv ziepc nzaangc jaax nor, bun mbuo weic zuqc ninh bun mbuo borqv jienv, bun mbuo haih caux Zaangc Diex maaih jiu tong. Ninh se daaih benx baamh mienh, bun mbuo haih duqv njoux orqc. Hipv^lu Sou gorngv Yesu benx baamh mienh bun mbuo duqv njoux. Hipv^lu Sou da'2 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc, weic zuoqc mbuo nzuonx. Lomaa Sou da'8 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc. Yesu doz benx dauh baamh mienh hnangv nor. Yesu Giduc mv daan gorngv zoux Ziouv, ninh yaac zoux Njoux Ziouv orqc. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh weic njoux zuiz-mienh. Yesu zuqc daic weic zuiz-mienh. Hipv^lu Sou da'2 zaang 14 gorngv, Weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh se mienv nyei hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, naaiv se daaih gorngv waac mv gaux, mbuo baaux taux orqc. Waac gorngv taux mv gaux taux Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh naaic yaac mv gaux gorngv weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. Lomaa Sou 4 zaang, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz, weic zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zuiz-mienh caux cing-nzengc Tin-Hungh mv haih horpc hnyouv oc. Mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong zoux mbu'ndongx mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv mbuox mbuo jiex gouv nyei oc. Zinh ndaangc ninh gorngv maiv daaih hengh douh nor mingh taux wuov Janx-Lomc Janx. Janx-Lomc Janx naaic ninh mbuo daix doic nyanc doic aqv. Ninh mbuo zinh ndaangc naaic mv hiuv duqv Ziouv mienh oc. Daaih meih daix nyei dorn, yie daix meih dorn, meih daix nyei sieqv, daix meih sieqv, meih daix yie mbuo fingx mienh, yie daix mbuo fingx mienh. Ninh mbuo daaih guanh Janx-Lomc mienh, yie mbuo daaih dongh yie mbuo ndau buov lomc mv baac ninh mbuo hnangv nor daix. Hengh douh mv hiuv duqv hnangv nor njoux ninh mbuo, hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Dorh kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zungv haih daix meih nyei. Mv baac maaih nzunc nor ninh gorngv, maaih dauh mienh nor ninh gorngv, mv dauh mienh gorngv zoux, ninh mbuo zoux wuov laangz ziouv. Laangz ziouv gorngv mbuo gengh meih daix yie, daix meih, mbuo daaih yiem jienv mv deix lomc fih hnangv nyei daix yie, mv haih zoux aqv. Yie duqv dauh dorn daaih, yie bun meih. Bun meih mingh tengx yie mbuo dorh, bun yie nyei win-wangv tengx dorh nor, daix meih mv daix ninh aqv, weic zuqc naaic meix gu'nguaaz, yie bun meih zoux meix gu'nguaaz. M'dauh hengh douh gorngv, O, norm za'eix gengh longx gorx. Naaic ninh dorh norm fangx daaih njaaux taux mbuo, Tin-Hungh bun ninh gu'nguaaz daaih bun mbuo haih caux mv deix i fingx, bun jienv ninh gu'nguaaz liuz, ninh mbuo i fingx mienh horpc doic mi'aqv. Ninh gorngv m'dauh gu'nguaaz naaic hnangv Yesu zoux nyei gong nor, weic zuqc Yesu zoux hnangv nor bun mbuo zuiz-mienh caux cing-nzengc nyei Ziouv haih horpc doic. Naaiv naaic ninh zoux nyei gong naaic hnangv nor oc. Liuz ninh dorh naaic daaih njaaux liuz, i fingx mienh za'naaic sienx Ziouv nzengc. Weic zuqc m'dauh gu'nguaaz oc, m'dauh laangz ziouv hnangv nor zoux liuz, ninh dorh norm fangx daaih gorngv taux Yesu zoux nyei gong. Yesu hnangv haaix nor njoux mbuo? Yesu ninh siev ninh nyei maengc. Yiem Gaa^laa^tie Sou 3 zaang 10 yiemc, Giduc njoux mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh lungh ndiev mienv oc. Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 4 yiemc, Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc, weic njoux mbuo leih ndutv naaiv hiuang orqv lungh ndiev. Naaiv se ei mbuo nyei Die, Tin-Hungh nyei za'eix, Zaangc Diex nyei za'eix. Mbuo baaux nzung oc, Singx Diex ei ninh za'eix paaiv Singx Dorn daaih njoux mbuo. Yesu Giduc ninh daic tengx mbuo fiqv zuiz. Mbuo mienh waac gorngv fiqv zuiz nor, Yesu Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. 1 Yo^han Sou 2 zaang 2 yiemc, tengx teix mbuo nyei zuiz oc. Weic naaiv mbuo se daaih zuqc lorz qangx, mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei mienh hnangv, mv baac fingx-fingx lungh ndiev mienh qiemx zuqc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh daaih daic weic lungh ndiev mienh. Naaiv gengh jienv bun mbuo, Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih naaic benx kuv fienx. Yesu naaic mv zeiz daic liuz hnangv, ninh daic liuz nangh daaih bun cing gorngv ninh zoux nyei gong Zaangc Diex a'hneiv, Zaangc Diex horpc hnyouv. 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc mingh taux 4 yiemc, Baulo ninh gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv, ninh daic weic mbuo nyei zuiz liuz, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi ninh nangh daaih oc, ninh aengx nangh daaih. Yesu Giduc nangh daaih bun mienh maaih lamh hnamv oc. 1 Bide Sou 1 zaang 3 gorngv, Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh siang-yungz jiex ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Bun mbuo mangc taux oc, sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo nyei sin naaiv zaih dangh nziouv zanc zuqc daic mingh. Mv baac liuz dieh hnoi oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei aengx duqv siang-sin oc. Weic naaiv ih zanc maaih deix mv sienx Yesu daaih Ging-Sou, mbuo gorngv daic norm ziangh hoc duqv siang-sin mi'aqv oc. Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux, zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic. Mbuo daic norm ziangh hoc naaic, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo nyei sin yiem njiec ndau mi'aqv. Mv baac mbuo nyei sin naaic aengx goiv yienc naaic, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc, zorqv mbuo doqc 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang, mbuo buatc duqv cing nyei. Mv baac mbuo haiz maaih deix gorngv, O, dauh mienh duqv siang-sin mi'aqv loh, ninh daic mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor, mv zeiz Ging-Sou daaih Yesu njaaux taux naaic hnangv nor. Mv zeiz Ging-Sou mv buonv sou njaaux taux hnangv nor, mbuo buatc taux naaic, mbuo zuqc gengh zuqc zaah mangc longx deix Ging-Sou oc. Mbuo sienx naaiv, mbuo mv zeiz sienx taux leiz-fingx zuotc mienh gorngv hnangv, mv baac mbuo gengh zuqc zaah Ging-Sou mangc gaax hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux nor, 1 Ko^lin^to Sou mbuo buatc taux sienx ninh nyei mienh yaac duqv nangh daaih. Mv yiemc Ging-Sou naaiv yaac bun mbuo yiem mbuo jiu-baang lengc jeiv nyei oc. Mbuo jiu-baang weic zuqc maaih jaav nyei camv gorqv, mbuo zuqc jangx jienv yiemc Ging-Sou. 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc gorngv, Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, ninh yaac hnangv wuov nor weic Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Haaix nyungc nangh? Ninh gorngv, weic Aa^ndam oc, haaix nyungc daic? Sin zuqc daic mi'aqv oc. Nor weic Yesu haaix nyungc duqv nangh daaih oc? Sin aengx duqv nangh daaih. 2 Ko^lin^to Sou 4 zaang 13 mingh taux 14 gorngv, Yie mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih. Mbuo muangx lorqc, yie mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih. Yesu nangh daaih oc, ninh nyei sin nangh daaih mbuo buatc taux, ninh nangh daaih nqa'haav sai-gorx mbuo buatc ninh wuov, naaic mv zeiz ninh nyei lingh wuonh nangh hnangv oc, ninh sin nangh daaih oc. Weic zuqc ninh mbuo mingh taux wuov kuotv, mv buatc ninh sin mi'aqv, zeiz hnangv. Zorqv ninh sin mv nangh daaih nor mingh taux naaiv ninh sin yiem juov mi'aqv oc. Mv baac ninh mingh taux mv buatc sin mi'aqv. Ninh mbuo corc laaic duqv gorngv mienh nimc ninh mbuo sin nor. So naaiv naaic mengh gorngv Ging-Sou ninh gorngv taux, yie mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun meih mbuo hnangv Yesu nangh daaih nor, dorh yie mbuo caux jienv meih mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Hnangv mbuo yiem tin-dorngh oc, mbuo nyei lingh wuonh gorngv caux Tin-Hungh yiem hnangv, mv maaih sin naaic mbuo hnangv hiuv duqv doix. Hnangv nor maaih orn-lorqc yiem tin-dorngh naaic, meih zungv mv hiuv duqv haaix dauh dorh haaix dauh oc. Mv baac yiem tin-dorngh oc, mbuo mv zuqc nzauh weic zuqc mbuo hiuv duqv doix. Yiem wuov tin-dorngh weic zuqc mbuo hiuv duqv oc, weic zuqc hnangv nor naaic meih buatc daic mingh nyei mienh wuov dauh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv naaic ninh hnangv hiuv duqv gorngv, o, meih duqv njien-youh gorngv yie naaiv hnangv zieqv duqv. Nor wuov deix mienh daic liuz, wuov deix mienh i dauh mv gaengh daic wuov, mbuo buatc gong-zoh mbuo zungv mv buatc jiex, ninh mbuo hnangv zieqv duqv ninh mbuo. Mbuo buatc taux naaiv gengh jienv nyei. Se gorngv mienh nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, zieqv duqv ninh se zoux Giduc, sienx Yesu ninh daic liuz weic mbuo nyei zuiz, ninh nangh daaih weic mbuo nyei zuiz. Hnangv Lomaa Sou gorngv, haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, sienx haaix nyungc oc? Sienx naaiv mbuo buatc, haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Mv daan gorngv ninh daic hnangv, ninh nangh daaih. Ninh mv daan gorngv ninh lingh wuonh nangh, ninh sin nangh daaih. Weic naaiv Yo^han oc, Yo^han ninh zieqv duqv Yesu, meih mbuo jangx duqv haaix, yiem wuov Laauc Yaangh Sou oc. Ninh gorngv sou njunc mv maaih haaix dauh haih koi, mv maaih haaix dauh koi yie nzauh gorx, mv baac maaih dauh ba'gi yungh dorn. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc nyei oc, maaih dauh ba'gi yungh dorn, ninh zieqv duqv oc. Mbuo buatc taux jangx duqv haaix, ninh ding liuz nzaangc jaax, maaih dauh gong-zoh ninh gorngv, yie mv duqv buatc ninh nyei buoz maaih jienv kuotv, mv duqv nyei buoz nuqv liuz zungv sienx. Liuz nqa'haav Yesu nangh daaih, Yesu gorngv, mangc nyei buoz nyei. Ninh gorngv, o, mv zuqc mangc oc, meih se zoux Ziouv. Mbuo buatc taux oc, Tomatv ninh hnangv naaiv gorngv, meih se zoux Ziouv. Yesu se zoux Ziouv aqv, ninh zieqv duqv naaic. Naaic mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei, Ging-Sou, mbuo sienx daaih Ging-Sou naaiv mengh nyei, mv zeiz gorngv oc, hnangv Yesu ganh gorngv nor, meih zoux nyei biux mengh haaix dauh zoux meih Ziouv. Naaiv hnangv nor, gorngv Yesu zoux meih Ziouv se mv gaux oc. Meih zoux nyei ziangh nyei oix zuqc bun cing gorngv Yesu zoux Ziouv. Meih oix zuqc sienx dongh wuov dauh Ging-Sou. Maaih camv mienh mbuo sienx Yesu hnangv yie gorngv nor, mv zeiz sienx dongh wuov dauh Ging-Sou wuov dauh Yesu. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nor, mbuo zuqc zipv ninh zoux Ziouv, zipv ninh zoux Njoux Ziouv, mbuo zuqc mbuoqc ninh, mbuo zuqc muangx ninh. Hnangv a'hnoi mbuo haiz taux nor, haaix dauh oix zoux yie nyei sai-gorx oc, mbuo buatc taux oc, ninh hnangv zoux siev jienv ninh ganh maengc, ndaauv jienv ninh nzaangc jaax. Mv baac ninh gorngv mv daan hnangv, oix zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo ganh, hnamv ga'naaiv, se daaih haih benx Yesu sai-gorx. En Ging-Sou daaih Yesu naaiv mv zeiz oc. Weic naaiv maaih camv gorx butv-zoih mienh haiz taux biaux mi'aqv. Yesu gorngv butv-zoih mienh naaic bieqc norm ga'naaiv, bieqc tin-dorngh guoqv naaic gengh aqc gormx fungc aqv. Hnangv lorh torh bieqc sim-mbic nor naaic, mv zeiz gorngv sim-mbic oc. Ninh mbuo nyei fingx naaic maaih norm biauv, ninh mbuo lungh muonz zanc ninh mbuo bungx laatc njiec aiv nyei, weic zuqc mv oix janx-zaqc bieqc mingh nimc ga'naaiv. Liuz aiv naaic lorh torh taux wuov gaengh ndaangc nor, ninh mbuo zuqc nyorng jienv, longc cing-mborqc nyorng jienv bieqc. Mv baac deix daaih maaih norm nyoi oc, ninh nor kuangx jienv naaic laatc mv haih bieqc, gengh aqc gormx fungc aqv. Ndongc naaic aqc, haih bieqc duqv norm gaengh, haih bieqc duqv norm laangz, weic zuqc ninh mbuo bungx laatc njiec aiv nyei. Naaic mbuo cuotv liuz mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv naaic, mv haih oc. Naaiv mbuo buatc taux zien nyei Ging-Sou naaic, mv dauh naaic, mbuo buatc, mbuo muangx longx oc, zien nyei Ging-Sou mv dauh Tin-Hungh naaic, ninh njoux zuiz-mienh. Mv dauh Ging-Sou naaic, ninh daaih weic bun zuiz-mienh haih duqv siang-ziangh maengc, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh daaih bun bungx nqoi mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev. Zeiz oc, ninh zorc mbuo nyei sin, zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei lingh wuonh. Mv dauh Tin-Hungh naaic zeiz nzengc hnangv nor mbuo gorngv naaic, maaih camv mienh mbuo oix deix zien nyei. Mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh hnamv gorx mbuo, hnamv lungh ndiev mienh. Ninh hnamv haic mbuo mienh, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo zuiz-mienh, zuoqc mbuo nzuonx. Ninh zoux nyei jauv oc, mbuo buatc taux ninh zoux nyei jauv oc, bun zuiz-mienh haih mingh duqv taux tin-dorngh, zeiz nzengc deix zungv. Ninh naaic mv goiv yienc oc, a'hnoi ih hnoi njang hnoi mv goiv yienc, mv dauh Tin-Hungh zeiz nyei. Ninh naaic ninh doix-dekc taux mienv, ninh doix-dekc taux zuiz, ninh ziangh seix coc mbuo buatc oc, haaix nyungc yaac baac ninh doix-dekc nzengc. Maaih mienh mingh taux buoqc zaangc dorngx dorh ga'naaiv daaih maaic oc, ninh mingh taux ninh mbienv nzengc, ninh mbuo ga'naaiv king nzengc, waan king nzengc. Ninh gorngv, yie nyei buoqc zaangc nyei dorngx, naaiv benx buoqc zaangc dorngx, mv zeiz maaiz maaic dorngx. Mbuo buatc taux oc, ninh doix-dekc taux mienh zoux nyei sic zuiz jauv, ninh doix-dekc taux mienv nyei jauv. Mv dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor, mv daan hnangv, sienx ninh nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc. Sienx Ging-Sou daaih naaiv oix zuqc siev jienv ninh mbuo ganh, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Ninh gorngv sienx nyei mienh oc, oix zuqc ziangh biouv. Zeiz hnangv, mbuo ziangh biouv nor zuqc ziangh biouv gitv, mbuo ziangh jienv zuqc ziangh biouv, mv baac haaix dorngx nquaah mv ziangh biouv oix zuqc pitv guangc, zuqc bun douz buov. Mbuo doqc taux Yo^han Sou 15 zaang oc, Mv dauh Yesu naaic hnangv nor, zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic, doqc jiex yie gorngv yie saauv daaih naaic, Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc, 8 zaang 3 yiemc, mbuo buatc 11 zaang 33 yiemc, 20 zaang 21 yiemc, 15 zaang 5 yiemc, 14 zaang 11 yiemc, Gong-Zoh Sou 10 zaang 38 yiemc, Lugaa Sou 6 zaang, mbuo buatc taux Matv^tai Sou 9 zaang, buangv nzengc mv dauh Yesu naaic. Ging-Sou dauh Yesu naaic mbuo mangc gaax mbuo sienx hnangv nor nyei fai? Liuz taux naaiv oc, mbuo mangc taux meih mbuo haiz mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Dongh mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou wuov dauh fai oc? Fai gorngv mbuo sienx dongh mienh gorngv taux wuov dauh Yesu? Meih mbuo buatc Ging-Sou wuov dauh Yesu liuz, mbuo mengh taux wuov dauh Yesu, mbuo sienx dongh wuov dauh Yesu nyei fai? Mbuo sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei fai? Ih hnoi mbuo duqv hoqc liuz nyei mienh, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh ni, mbuo gorngv Yesu dongh haaix dauh yiem mbuo nyei maengc naaic? Mbuo haih gorngv yaac mbuo hnangv Bide gorngv nor, Giduc, meih zoux Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv naaiv norm oc, meih gengh mbuoqc mbuo jangx deix haac. Bide hnangv nor, ninh zoux zuiz oc. Ninh mv nyiemc Yesu, ninh nyiemc zuiz. Oc, mienh gorngv mbuo naaic mv diuv nquin fai? Ninh gorngv mv zeiz. Da'yietv hnoi ninh gorngv Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv zunh kuv fienx. Taux ninh nzuonx seix oc, ninh gorngv Yesu ding daic naaiv, ninh mbuo gorngv tradition oc, Yesu ding daic naaic m'nqorngv yiem gu'nguaaic. Ninh mv puix duqv, oix zuqc da'gangx ding. Siev ninh nyei maengc weic Yesu. Naaiv Bide oc, mbuo buatc taux ninh gorngv aac, Giduc ziangh jienv wuov dauh siev ninh nyei maengc weic Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo maengc naaiv mbuo siev haaix nyungc oc. Yie gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh mbuo longc ziangh hoc zoux Tin-Hungh gong oc. Mv baac mv zeiz ga'fitv gorngv mbuo siev weic zuqc naaic longx gorngv bun mbuo longc deix ziangh hoc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu zoux maanc muotc nyei Ziouv, mbuo yaac zipv ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix ziangh mbuo nyei maengc ei jienv ninh nyei waac, mbuo oix zuqc zoux sic ei jienv ninh nyei waac. Mbuo hnangv haaix nor haih zanc-zanc ziangh doix-dangc nyei maengc, fai gorngv zanc-zanc bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc? Baulo ninh gorngv, cuotv liuz Singx Lingh dorh jienv mienh, maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 3 yiemc. Se gorngv mbuo bun cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc oc, mbuo mv haih, mbuo haih gorngv Yesu zoux Ziouv lorqc, mv baac Yesu mv zeiz zoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yesu mv gunv ninh mbuo maengc oc. Naaic hnangv nor nyei. Naaiv ninh mv zeiz gorngv meih mv haih gorngv, mv zeiz oc, mv zeiz gorngv meih mv haih gorngv cuotv gorngv Yesu zoux Ziouv, mv zeiz. Mienh haih gorngv cuotv nyei, mv baac Yesu mv zeiz zoux Ziouv yiem ninh mbuo maengc. Weic naaiv setv mueiz ninh gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv. Kungx dongh ei jienv Zaangc Diex zoux deix duqv bieqc hnangv. Mv zeiz dauh dauh mienh gorngv oc, heuc jienv yie, Ziouv, Ziouv aac, duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mv baac dongh ei jienv Zaangc Diex eix zoux deix. Yesu gorngv eix leiz naaic, mbuo zuqc sienx ei nyei mienh. Mv zeiz sienx taux. Mv zeiz sienx taux. Mbuo buatc lungh ndiev domh zaangc oc, buo fingx domh zaangc nyei mienh, Janx-nqorngv-beu, Janx-nqorngv-buang nyei Janx, Janx-nqorngv-diemv nyei Janx, Janx-nqorngv-njang nyei Janx, ninh mbuo mv baac sienx gorngv maaih Yesu nyei. Mv baac mv zeiz dongh wuov dauh Ging-Sou wuov dauh Yesu zoux Giduc, cuotv liuz sienx Yesu mv maaih ganh diuh jauv. Mv zeiz hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux kungx mbuoqc Yesu, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, ei Ging-Sou nyei waac oc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv mv daan gorngv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mv baac Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Haaix nyungc baac mbuo buangh zuqc mbuo naaic gaax, Yesu zoux Ziouv yiem naaiv norm dorngx sic nyei fai? Ih zanc yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor ziangh naaiv, Yesu zoux Ziouv nyei fai? Yie bungx hnyouv Yesu zoux Ziouv nyei fai? Yie bun Yesu zoux Ziouv. Mv gunv gorngv mbuo mv bun ninh zoux Ziouv, ninh daaih zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ninh zoux zeix nyei nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ninh daaih zoux Ziouv oc. Mv baac mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv dongh mbuo ganh zuqc dau oc. Yiem Lugaa Sou Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv aah! yaac maiv ei jienv nyei waac zoux? Naaiv mbuo buatc Lugaa Sou 6 zaang 46 yiemc. Da'hnangv zinh ndaangc maaih mienh camv gorqv, Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, maaih mienh gan ninh mienh heuc Yesu zoux Ziouv, Ziouv aah! Ziouv aah! Ih zanc mbuo daaih maaih mienh Ziouv aah! Ziouv aah! Ziouv oc. Mv baac Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv, yaac maiv ei jienv yie nyei mbuox, yie mbuox meih mbuo nyei waac zoux? Mbuo gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux bun cing oc. Mbuo ei biux mengh mbuo sienx nyei. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo ei biux mengh mbuo sienx nyei. Mbuo sienx nyei bun cing yiem mbuo ziangh nyei maengc. Naaiv hnangv nor, mbuo naaiv gengh mengh nyei. Mbuo ei naaic biux mengh mbuo sienx nyei. Meih ei haaix nyungc meih sienx oc? Mbuo mangc mv dauh mienh caux dauh mienh zoux doic, ninh gorngv nor, mv dauh mienh sienx nyei oc, weic zuqc ninh sienx dauh mienh. Mv baac mbuo sienx nyei oc, bun cing yiem mbuo ziangh nyei. Meih mv ziangh meih maengc doix naaiv mv dauh Ging-Sou, mv dauh Yesu nor, bun cing gorngv meih gengh mv sienx mv dauh Ging-Sou, mv dauh Yesu. Naaiv hnangv nor nyei. Meih haih gorngv meih sienx Yesu mv baac mv zeiz dongh Ging-Sou mv dauh Yesu. Liuz kungx Ging-Sou mv dauh Yesu oc haih duqv njoux. Mv gunv gorngv meih bouh haaix nyungc Ging-Sou baac, meih gorngv yie mbuo daaih nongc meih buonv Ging-Sou zeiz lorqc, meih nongc nyei, mv baac meih mv sienx dongh mv dauh Ging-Sou. Zorqv meih mv sienx gorngv Yesu gorngv nyei waac naaiv Ging-Sou oc, mv daan gorngv meih njaaux doix-dekc fai meih zunh doix-dekc fai meih ziangh doix-dekc naaic, meih mv sienx Ging-Sou nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mouz laanh mienh oc, mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc hnangv mbuo gorngv nor, mbuo mienh nyei hnyouv naaic yietc liuz kungx nyei. Tin-Hungh zeix daaih hnangv nor, cuotv liuz maaih Yesu yiem hnyouv naaic, mv gunv mbuo dorh haaix nyungc dapv baac, Jaa dapv norm kuotv jaa hlo, mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx nyei. Liuz mbuo cuotv liuz mbuo dau joux waac gorngv, haaix dauh zoux meih Ziouv? Yesu zoux meih Ziouv gunv meih maengc fai? Naaic hnangv nor mbuo se haih duqv mbuo nyei maengc daaih. Se gorngv mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, zinh ndaangc mv gunv mbuo maaih fai mv maaih fai yaac mv jienv. Mv baac mbuo maaih Yesu, mbuo gengh maaih nyungc-nyungc hnangv mbuo baaux nyei nzung nor. Naaic mv zeiz za'bouc maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Kungx Yesu ganh hnangv oc. Yesu se Giduc, zoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv. Kungx Yesu Giduc hnangv haih zuoqc mbuo, haih njoux mbuo, haih bungx nqoi mbuo, bun mbuo haih caux ninh jiu tong, bun mbuo haih maaih lamh hnamv, haih maaih mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux, zorqv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc ndongc haaix nangv yiem naaiv mingh wuov douc. Mv baac zorqv mbuo mv buatc taux naaic oc, mbuo mv ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc, taux setv mueiz nor mbuo gorngv feix duqv, feix duqv, feix duqv. Mv baac mbuo ziangh jienv ei jienv Tin-Hungh mouz deic, mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh dongh yie maaih nyei ziangh hoc. Mbuo zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv mienh, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz mienh, nzuonx daaih sienx Tin-Hungh mienh oc. Ziouv oc, mv daan hnangv oc, mbuo zipv ninh zoux Ziouv daaih, zanc-zanc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maaih baengh orn, mv gunv gorngv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Baengh orn naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic. Baengh orn naaiv mbuo maaih Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc Yesu Giduc, qiemx zuqc Njoux Ziouv. Zuiz-mienh hnangv haaix nor haih njoux ganh oc? Mv haih. Mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv oc, zanc-zanc qiemx zuqc. Hnangv mbuo baaux nzung nor, yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, zanc-zanc qiemx zuqc Yesu. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux mbuo mouz laanh mienh daaih gorngv qiemx zuqc Njoux Ziouv, qiemx zuqc Yesu Giduc hnangv. Maiv maaih yietc nyungc sienx nyei mienh oc, yiem naaiv lungh ndiev naaic haih njoux mienh cuotv liuz Yesu. Lungh ndiev mienh camv nyei ninh mbuo zaangc oc. Mv gunv hnangv yie gorngv nor, nqorngv-beu, ih zanc ninh mbuo zaangc camv gorx, haaix dauh mv zaangc nqorngv-beu ninh mbuo zorqv duqv ninh mbuo daix nzengc oc. Mbuo buatc yaac ninh mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Ninh mbuo gunv duqv hnangv norm deic-bung oc, mienh mv zaangc ei jienv ninh mbuo daix nzengc. Se daaih nqorngv-beu Janx camv gorx mingh naaic hnangv nor. Mbuo buatc oc, maaih Janx nqorngv-beu Janx. Mbuo buatc oc, ih zanc maaih Janx-nqorngv-diemv nyei Janx oc, yiem India deic-bung kungx daix sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mv daan gorngv buov nzengc jiu-baang daix sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo yaac buatc maaih taux Janx, mbuo buatc Janx-nqorngv-njang nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo ndongc haaix oix yietc nyungc mv zoux yiem jienv lomc fai oc, gorngv ninh mbuo oix fiou ninh mbuo gong-daqv fai ninh mbuo zoux haaix nyungc oix mingh yiem wuov lomc zaah ninh mbuo ganh nyei maengc, simv nqoi baamh gen, mv baac ninh mbuo mv haih njoux ninh mbuo ganh. Nyungc-nyungc baamh mienh ninh mbuo sienx nyei naaic, naaiv naaic mbuo buatc nyungc-nyungc baamh mienh sienx nyei naaic, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo ziouv, lorz ninh mbuo zienh. Mv baac mbuo sienx wuov dauh zien Tin-Hungh, Ging-Sou dauh Yesu naaiv, ninh daaih lorz mbuo naaic ganh nyungc nyei. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Lungh ndiev zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh. Ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo zoux nyungc daaih bun ninh mbuo zienh a'hneiv. Mv baac mbuo nyei Ziouv oc, ninh zoux ziangx mi'aqv. Ninh daaih lorz mbuo, ninh daaih njoux mbuo. Kungx Ging-Sou wuov dauh Yesu oc, hnangv naaiv oc, daaih lorz njoux zuiz-mienh. Kungx Ging-Sou wuov dauh Yesu oc, haih hnamv zuiz-mienh. Kungx Ging-Sou wuov dauh Yesu oc, korv-lienh zuiz-mienh. Kungx Ging-Sou wuov dauh Yesu oc, haih njoux zuiz-mienh. Mbuo naaic taux naaiv oc, yietc nyungc yietc zungv lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic, ninh mbuo zaangc zorpc nyei mienh naaic, mv maaih nyungc ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo. Mv, meih naaic taux haaix nyungc baac ninh mbuo zienh haaix zanc nzauh jienv ninh mbuo zienh hoic mbuo hnangv, haaix zanc ninh mbuo zienh mangc jienv mbuo zoux hoic mbuo. Mbuo nyei Ziouv zien dauh Tin-Hungh naaic hnamv gorx mbuo, ninh siev ninh maengc weic mbuo oc. Hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, hnangv nor nor mbuo fungc mv ginv sienx Yesu. Yie ginv sienx Yesu dongh njoux yie wuov dauh. Hnangv nor meih ni oc, meih ginv sienx Yesu nyei fai oc? Mbuo baaux mv deix nzung naaiv mv zeiz za'bouc oc. Naaiv yie ginv sienx Yesu zeiz yie wuov dauh Ziouv. Zeix daaih nyei mienh haih zieqv duqv zeix daaih dauh Ziouv. Zeix daaih mienh maaih qiex maaih qangx longc mbuo nyei qiex ceng zeix mbuo daaih dauh Ziouv naaic, gengh longx haic. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei nzung naaic hnangv ndaang nyei bun taux Tin-Hungh. Mbuo gengh jorm hnyouv nyei baaux nzung, mv zeiz gorngv yiem nzuih baaux cuotv hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv gengh hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh naaic gengh longx gorx bun mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh en, mbuo jiez gorn hoqc taux oc, Ging-Sou wuov dauh Yesu. Ninh mbuo yiem naaiv mbuo mangc camv nyei oc, Ging-Sou dauh Yesu se hnangv haaix nor? Liemh mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei fai? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv ih jaax hnoi nor, maaih ziex nyungc mienh ninh mbuo sienx ziex nyungc. Yesu norm mbuox ninh mbuo haiz jiex nyei. Yesu norm mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei. Mv baac ninh mbuo mv zeiz sienx dongh Ging-Sou dauh Yesu. Weic naaiv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv. Yie mbuo hoqc Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv oix hiuv duqv Ging-Sou. Yie mbuo hoqc Ging-Sou weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv. Yie mbuo doqc Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv doqc Ging-Sou zoux benx leiz, weic zuqc yie hiuv duqv Ziouv. Zanc-zanc yie mbuo doqc Ging-Sou, zanc-zanc yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo haiz taux Ziouv nyei za'eix bun taux yie mbuo nyei maengc, haiz taux gorngv Ziouv zeix yie mbuo daaih, yie mbuo nyei mouz deic hnangv haaix nor yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah mouz laanh mienh, bun yie mbuo ganh kauv yie mbuo ganh hnyouv, zaah yie mbuo ganh maengc, bun yie mbuo ganh dau Yesu se dongh haaix dauh bun taux yie mbuo. Yie mbuo gorngv yie mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv, ninh gengh zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc nyei fai? Yie mbuo sienx Yesu, yie mbuo gengh sienx dongh yiem Ging-Sou dauh Yesu fai? Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox haih yiem naaiv lungh ndiev haih bun mienh duqv njoux. Yie mbuo sienx dauh Yesu fai? Ging-Sou dauh Yesu nyei fai? Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Sienx ninh nyei mienh siev jienv yie mbuo maengc, siev jienv nyungc, ndaam jienv yie mbuo ganh ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv ninh mingh. Yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv, yie mbuo zuqc haih ziangh biouv gitv. Yie mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem yie mbuo maengc nyei fai, Zaangc Diex? Bun yie mbuo mbuoqc Ziouv, mbuoqc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Liuz bun yie mbuo haih bun cing gorngv yie mbuo se benx sienx Ziouv nyei mienh, sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mv zeiz sienx Yesu hnangv, mv baac Ging-Sou wuov dauh Yesu. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.